Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, reh kami ngataken bujur i bas paksa enda ku adepenNdu si badia, o Tuhan, i ja perkuah ateNdu si mbelin narohken kami ku bas rumahNdu si badia enda, lit i bas mecuah-cuah. Bapa, i bas kebaktin kami wari enda, erpengarapen kami segelah Tuhan erkuasa nandangi ruangen enda, ras bage pe pusuh peraten kami kerina, segelahna banci pe kebaktin kami enda badia kerina ipersembahkan guna kemulian gelar Tuhan saja. Ertoto kami, o Tuhan, nandangi kemahen Tuhan si ertugas i bas wari enda. Tuhanlah si ngkuasai ia, Tuhan si mereken ia kepentarenNdu, ajarindu ia, o Tuhan, segelahna banci pe kerina dahin pelayanen enda banci terlaksana alu mehuli. Bujur, o Tuhan, nandangi kemahen Tuhan si nehken kataNdu pe, Tuhan tetap erkuasa, segelahna kataNdu banci tangkas isehkenNa nandangi kami ngawan ni perpulungen Tuhan, segelah alu bage, o Tuhan, banci pe kataNdu e turah dingen erbuah i bas pusuh peraten kami. O Bapa, endesken kami kebaktin kami enda ku bas tan Tuhan saja. Melala dosa si iban kami, Bapa, mari ampuni dosa kami segelah metunggung kami reh ku adepenNdu si badia. Reh kami arah AnakNdu, Yesus Kristus Penebus kami, ibenaken kami kebaktin enda i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari sibegiken kata pengalo-ngalo ras momo ku tengah-tengah perpulungenta. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas menaken kebaktinta enda, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Sidengkehken momonta, momo si pemena kerna kebaktin malam Natal 24 Desember 2025, ibenaken jam 8 berngi, e maka iarapken i bas kebaktin enda setiap sektor ngelitken ende-enden pujin guna itampilken. Arah bage muat bagin kerina ngawan ni perpulungen. Sibarem momo tengah-tengah perpulungenta. Senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Minggu enda si bengketi Advent si peteluken, si ngajuk kita nikapken dalan guna ngalo-ngalo kerehen Raja si Mbelin, si mulahi kita arah iketen perukuren doni. Ia me si nebusi kita arah kuasa dosa ras si pekena-kena manusia, desken permakan pekena-kena rarasenna. Mari dage sipesalang pusuh ukurta, gelah ringan Tuhan Jesus, Raja Mbelin e i bas geluhta. Asa bancina perpulungen tedis kita kerina. Mari sitelohken kebaktinta enda, alu rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 278 ayat si pemena ras si peduaken. bas gelar Dibata Bapa si erkeleng ate man manusia, i bas gelar Yesus Kristus si jadi Juruselamat manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpengasup manusia nikapken dalan guna ngalo-ngalo kerehen Raja si Mbelin. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Rendelah guna Dibata, pujilah gelarNa. Ia kap Tuhan, pesikap dalan man baNa, si njadiken embun man geretana. Tuhan kap gelarNa, ersuraklah i adep-adepenNa. Erpalasken Masmur 60 ayat 5, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 140. Pujin nandangi kemulian Dibata. Dibata kap Raja si mbelin dingen erkuasa i Surga ras i doni. Terpujilah Kam, Tuhan, erkiteken kuasaNdu si mbelin. Dibata dem alu kemulian, janah padanNa tetap rasa lalap. Ipuji kami Kam, Tuhan, erkiteken padanNdu si tetap rasa lalap. Dibata kap permakan nandangi rarasenNa. Ipuji dingen imuliaken kami gelarNdu, erkiteken Kam kap permakan kegeluhen kami. Sipuji Tuhan Dibata arah ende-endenta 215. Lias ate ni Tuhanta, e la man puji, ras pe kebenarenNa pebelin la madi. Kuat peratena ras dosa labo singkur. Enggo tetap jujurenNa si la banci luntur. Endesken batu mama, enteguh labo mugur, bage kepeken Kam, enggo tetap i bas bujur. Si make penah Tuhan, e sangap nge ia. Bas terang medalinna, la ndele pe ukurna. Megedang peratena, meriah iakapna. Ntah mawan mesera, itena kam bapana. La celus pe dahena, la abat perdalinna. Ban Tuhan pebelinca, nai nari seh matena. Berita kerna dosa manusia. Nina Dibata, "Anak si Kupebelin-belin enggo ngelawan Aku, janah lanai itandaina Aku. Lanai itandaina Aku, janah lanai lit pengertinna. Cilakalah me kam, o si erlagu langkah si macik ras jahat. Sebab itadingken dingen itundalkenndu Aku, e maka reh me si mberat dingen kiniseran ndahi kam." Jesaya 1 ayat 2 seh 5. Turang ras senina, ibereken kesempaten man banta guna rukur kerna salah lepakta man Dibata. Mari dage sibahan paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng si ujungi. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken keleng ateNa si tetap man kerina manusia. O Tuhan Dibata, ngaku kal kami i bas kelepaken kami. O Tuhan, alemi min kami. Sisehken pingko-pingkonta pusuhta man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden 198. pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, dosa-dosanta enggo ialemi, janah ukumen si ibereken erkite-kiteken dosanta enggo bias. Erkemalangenlah man Dibata, si pan me kai si mehuli ulih tanehta enda. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata. Sipuji Dibata arah ende-endenta, Kitap Ende-enden 92. Genduari enggo seh kita ku pengogen Kata Dibata si pemena. Kata Dibata si pemena ibuat i bas Sepanya 3 ayat 14 seh ku ayat 20. Sepanya 3 ayat 14 seh ku ayat 20, bagenda nina Kata Dibata. Mari ras-ras kita ndengkehkenca. Ende-enden keriahen, rende dingen ersurak meriahlah, o kalak Israel. Meriahlah alu bulat ukurndu, o Jerusalem. Tuhan enggo ndungi ukumenndu, enggo ipelausNa kerina musuh-musuhndu. Tuhan Raja Israel, ras kam kap, genduari lanai perlu kam mbiar. Paksana reh me i ja ikataken kalak man Jerusalem, "Ola mbiar, o kuta Sion, ola bere tanndu kote. Tuhan Dibatandu ras kam kap. KuasaNa mereken kemenangen bandu. Ngena ateNa kam, dingen i bas keleng ateNa iberekenNa bandu geluh si mbaru. Rende dingen ermeriah ukur Ia erkiteken kam. Bali riahna ras kalak si i bas pesta." Nina Tuhan, "Kerina si suin enggo Kupepulung, enggo Kuambekken si erbahanca akapndu mela. Paksana enggo seh. Kuukum me si nindih kam. Kupulahi kalak si cempang-cempang, kalak si terbuang Kutaruhken mulih. Si mahanca akapndu mela Kusalihken jadi kehamatenna, dingen kerina dosa mujiken ia. Paksana enggo reh, bangsandu si merap Kutaruhken mulih. Kubahan kam terberita i belang-belang doni, janah senang ka akapndu mulihi." Bage nina Tuhan. Terjang jenda pengogen Kata Dibata si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranata. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Guna megiken Kata Dibata, mari ras kita mindo gegeh man Tuhan arah pertotonta. Ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Surga, reh kami ngataken bujur man Tuhan, erkiteken keleng ate Dibata nandangi kami. Enggo banci kami pulung lako megiken Kata Dibata i bas paksa enda, Kata Tuhan si jadi gegeh kami, si nampati kami, gelah banci kami nggeluh bagi si ngena ate Dibata. O Tuhan, pasu-pasu Kam serayanNdu si meteruk enda, gelah i bas ianehken Kata Dibata, tuhu-tuhu i bas pengajari Tuhan, erbelas dage Kam man kami kerina, kami enggo sikap megiken KataNdu. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sibuka Pustaka Si Badianta, si jadi bahan khotbahta, iangkat i bas kitab Markus 1 ayat 1 seh 5. Sibuka Pustaka Si Badianta, Markus 1 ayat 1 seh 5, ogeken kami i jenda nari kerna Kata Dibata enda, alu erbahan sorana, kam kerina perpulungen ngogesa i bas ukurndu sekalak-sekalak. Bagenda nina Kata Dibata. Dahin Johanes Peridiken. Enda me Berita Si Meriah kerna Jesus Kristus, Anak Dibata. Ibenaken sue ras si isuratken Nabi Jesaya, nina Dibata, "Nehenlah, Kusuruh persuruhenKu leben asa Kam. Ia me si nikapken dalan man bandu. Lit sekalak si erlebuh i taneh si mesawang. Pesikaplah dalan man Tuhan, pepinter dalanNa." Sue ras si tersurat e, reh me Johanes Peridiken ku taneh si mesawang, iperidikenna kalak, janah ipesehna berita i bas Dibata nari nina, "Jeralah maka kam iperidiken, gelah dosa-dosandu ialemi Dibata." E maka kerina jelma si taneh Judea ras i kota Jerusalem reh megiken Johanes. Iakukenna dosana, janah iperidiken Johanes ia i bas Lau Jordan. Enda me Kata Dibata si seh man banta. Selamat Minggu man banta kerina, i ja pe kam tading. Mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen Tuhan, i bas Minggu Advent si peteluken enda, tema si seh man banta nina bagenda, "Pesikap dalan man Tuhan." Pesikap dalan man Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Adi lit pembesar ntah pe pejabat tinggi reh atena ku bas sada kuta, uga pe anak kuta e sibuk penduduk kuta e guna mbersihken kuta, mbersihken halaman rumahta, mbersihken dalan, dikune lit dalan e erlubang-lubang, mis nge ersada arih guna nutupisa, gelah rata begi ia. Gelah sikap iakap pejabat ndai lewat arah dalan e. Biasana kekelengen Tuhan, adi pejabat reh ku bas sada kuta, lit si arah lebena, si ngarakkenca e me mobil pengawal tah polisi. Ia mbuka jalan, ia mengamankan dalan si lewati pejabat e, bage pe adi ersora sirine mobil e, maka mobil ise pe ia, adi lewat rombongen pejabat ndai, mis nge iberena dalan man bana. Bahkan lit deba ku pinggir ia ngadi lebe. Bagendam kekelengen Tuhan, kita menghormati, menghargai pejabat, pejabat doni enda. Jadi, ngalo-ngalo pejabat doni enda pe, dikune reh ia ku bas kutanta. Kuinget paksa si e, reh presidenta, ia erdalan arah Tiga Binanga enda saja nuju ku kuta Kendit Kanaan, la banci lang kerina ka nge anak kuta. Pesikapna dalan e kerinana bagi ia. Jadi kekelengen Tuhan, ngalo-ngalo pejabat doni pe siban persikapenta alu mehuli. Enda ngalo-ngalo Tuhan, ngalo-ngalo Juru Selamatta. Bagi nina tema, pesikap dalan man Tuhan, dalan man Tuhan. Kai si man pesikapen? Tema enda da kam nuruh kita e. Gelah pesikap dalan man Tuhan. Nuruh kita gelah sipesikap dalan man Tuhan. Kai si man pesikapen? Kai si man pesikapen? Khusus i bas Advent si peteluken enda, si man pesikapenta soal pusuh peratenta i bas ngalo-ngalo Jesus e. Adi bas kitab Amsal, ntah pe Kuan-kuan 4 ayat 23, ogeken kami alu bahasa Indonesia nina bagenda, "Jaga hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan." Jaga hatimu, nina. Jaga hati. Hati sebagai pusat hidup. Kepeken arah ayat enda, i bas Amsal 4 ayat 23 enda ndai, hati kita adalah sebagai pusat hidup, perlu kepe sijaga. Sijaga gelah tetap bersih, ola ikuasai dosa. Sebab kai nina ndai? Karena dari situlah terpancar kehidupan. Alu bage kekelengen Tuhan, enggo sieteh maka si reh e me Jesus Juru Selamat manusia. KerehenNa nebusi dosanta, kerehenNa si pertama enggo reh si gelari Natal. E kap ninta rusur. KerehenNa si pertama da kam enggo reh. Enggo reh si nigelari Natal. Jadi, guna merayaken Natal e pe, perlu lit persikapenta. Persikapen enda kam labo hanya arah luar saja. Melala kita enda da kam kuskas, mpersikap yang di luar, labo kataken kami salah, lang. Dari luar banci idah pesikapen enggo mantap kerina. Sisikapken baju seragamta, tidak masalah itu. Sisikapken gua pagi bas Natal e, makana kita pagi sanga Natal e man kita kerina. Kai si ban bengkauta, sintabeh, siban B2, ersada arihta. Sibereken adangenta, meriah siakap merekenca kekelengen Tuhan. Luar biasa adi nin persikapenta dari luar. Seragam pakaian ning kami ndai, tidak masalah. Tapi jangan hanya di luar nampak kita seragam, pakaian kita seragam, tapi perukuren kita tidak seragam. Melik kang bage. Seragam kita idah. Bajunta pe seragam, tapi perukurenta banci lenga seragam e. Bage ia. Maka pang kami ngatakenca buktina bagenda. I bas Natal e, begitu kita sudah mempersiapkan segalanya, tapi dalam Natal itu nanti, ntah kurang ndai seh man banta bengkaweda kam, mis kang kita jungut-jungut pusuh peratenta e. Kai ninta sering nda bayarta Natal enda? Uga makana buen si anuah man bangku. Lit je rasa cemburu, me bage ia. Bage ia. Rasa tidak enak. Kekelengen Tuhan, aturna mindah kam bagenda. Perukurenta e kerina anak-anak Dibata, nggit min kita bagi perukuren Jesus Kristus. I bas Pilipi 2 katakenna, "Perukurenndu balilah min ras perukuren Jesus Kristus. Ia Raja, tapi meteruk ukurna nggit ia nusur ku doni enda. Nggit ia ersada ras manusia si perdosa. Uga pa pe biakta, kelengina kita kerina. Kekelengenna la erpilihen." Jadi adi enggo persikapenta, kerina kita perukurenta e bagi perukuren Yesus da kam. Bas Natal e pagi, e lanai lit si nembeh-nembeh, ntah gua gianna kita ilai pengelai temanta e sanga erdalan konsumsi e, ntah la pe kita juara, adi lit sembara, i bas Natal e sembara koor, la pe kita juara umpamana, e pe puji Tuhan, bage ia. Enda me persikapenta guna masuk kita ku bas Natal. Janah persikapenta Advent, Advent enda kam bersikap. Ersikap dalam memasuki Natal, ersikap dalam kerehen Yesus pedua kaliken. Yesus e pasti reh. KerehenNa pedua kaliken e, la ise pe metehsa. Kai tujunna i bas kerehenNa si pedua kaliken? Ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Ia jadi hakim, je pagi tentuken di mana tempat kita. Janah kerehenNa si pedua kaliken e, la lit si mberitakenca, la lit. Engkap maka, i bas minggu-minggu Advent, tetaplah kita ersikap katawari pe. Gelah kai? Gelah adi sikap persikapenta, mehuli persikapenta, ntah katawari gia kari Tuhan e reh, idapetina kita tetap kalak si ertutus ate i bas erkiniteken, setia ngikutken Ia. Sebab reh pagi e pedua kaliken da kam si pertanggungjawabken kerina kai si bahan kita. Berarti masa Advent ersikap untuk menyambut ntah pe peringeti kelahirenNa ku bas doni enda, si peduaken ersikap guna nimai kerehenNa si pedua kaliken. Alu bage kekelengen Tuhan, nulih kita ku bas bahan khotbahta, enda si nuliskenca e me kap Markus. Isuratkenna Berita Si Meriah kerna Jesus Kristus. Tapi ibenakenna ku bas pendahin Johanes Peridiken. Ertina maka bagenda, i bas perukuren Markus si nulisken Injil enda, ia penting kal akapna pendahin Johanes Peridiken enda, penting iakapna. I bas rangka dahin penyelamaten man doni enda. E maka ikutipna nubuat Nabi Jesaya 40 ayat 3, bagi enggo ndai siogeken. Nina Dibata, "Nehenlah, Kusuruh persuruhenKu leben asa kam, Ia me si ningkapken dalan man bandu. Lit sekalak si erlebuh i taneh si mesawang, pesikaplah dalan man Tuhan, pepinter dalanNa. Enda me nubuat Nabi Jesaya. Diangkatkan Markus enda mulihi, si nimaksudna enda e me kap Johanes Peridiken. Erpalasken ayat 2 enda seh 3, jenda ngataken maka Johanes Peridiken e tuhu-tuhu resmi ia persuruhen Dibata. Tuhu-tuhu ia persuruhen Dibata. Si enggo ratusen tahun sope ketubuhenna inubuatken padan si ndekah terlebih i bas Jesaya enda. Janah ia lebenna sa Yesus. Adi sinin kronologi waktu, maka tuan Johanes Pembaptis enda asangken Yesus. 6 bulan ia tuan, 6 bulan. Janah Johanes Pembaptis enda ia erdahin i bas taneh si mesawang, gurun pasir. Kai kapndu khotbahna? Pesanna man jelma si nterem, "Pesikap dalan man Tuhan, pepinter dalanNa, cidahken e arah jera dingen iperidiken," nina. Enda me nina Johanes. Kekelengen Tuhan, arah enda sidah maka posisi bangsa Israel labo kepe aman paksa si e. Amin ia pe kesusuren Abraham, megati ikatakenna maka bangsa Israel e, "Kami enggo me selamat, sabap kami kesusuren Abraham," nina. Kepeken, amin pe kita kesusuren Abraham, kalau tidak ada pertobatan, tidak menerima Jesus itu sebagai Juru Selamat, la kepe lit ertina. Kepeken Johanes Peridiken enda, mindo nina bage, pindona man kalak si nterem enda, gelah jeralah kam i bas dosa-dosandu nari. Berarti kekelengen Tuhan, penting kal kita nadingken dosa guna ndatken keselamaten e. I bas kita ertima ngaloken Jesus e, Juru Selamat e, perlu kepe kita jera. E maka, reaksi jelma si nterem kai kapndu? Mari sini bas ayat 5. Ayat 5, "E maka kerina jelma i taneh Judea ras i kota Jerusalem reh megiken Johanes, iakukenna dosana, janah iperidiken Johanes ia i bas Lau Jordan." Reh jelma i bas Judea nari, reh jelma si nterem. Ege. Dahina Johanes Pembaptis. Paksa si e, jelma si nterem enggo kepe ertima-tima, ertima-tima nandangi berita keselamaten i bas Dibata nari. Amin gia megati keselamaten i bas perukuren kalak enda, la bali ras keselamaten si bahan Jesus, tapi ia ertima-tima. Memang enggo sekitar 400 tahun lanai lit nabi i tengah-tengah bangsa Israel erberita kerna kata Dibata. La lit erberita man bangsa Israel. E maka, meriah ras malem kel ate kalak enda kerina, arah kerehen Johanes Pembaptis enda, meriah ras malem akapna. E maka reh ia ndahi Johanes guna iperidiken. Adina nulih kita ku bas Lukas 3 dah kam, je nungkun jelma si nterem ndai. Kai nina? "Kai harus ibahan kami?" nina man Johanes enda. Adi sini bas Lukas 3. Lukas 3 i je jelas katakenna, makana kenca Johanes ngataken, "Jeralah i bas dosa-dosandu nari. Tandana kam enggo jera, kam arus iperidiken, gelah dosa-dosandu ialemi Dibata." Kai nina jelma si nterem e? Nungkun kalak e man bana, "Kai dage harus ibahan kami?" Kai nina Johanes? Erjabap Johanes, "Ise lit dua bajuna, arus iberekenna sada man kalak si la lit bajuna. Bage pe ise si la lit nakanna harus ibagikenna. Reh ka pe akapndu pengalo cuke. Atena pe gelah iperidiken. Nungkun ia, "O Guru, kai harus ibahan kami?" Nina Johanes, "Ola pindo buen asa si enggo tentukenndu." Nungkun pe tentara, "Kuga kami enda, kai nge harus ibahan kami?" "Ola ngerampas, ntah ngataken salah man kalak si la salah. Bias-biaslah gaji si ibereken man bandu." Arah enda kekelengen Tuhan, tandana kita enggo bertobat, teridah kepeken hidup kita ini bisa jadi berkat kepada orang lain, begi ia. Ngasup engkelengi kalak si deban. Ngasup berbagi. Enda ia. Adi senina bas ogenta si pemena, Zefanya 3 ayat 14 seh 20. Enda kap nda ogenta si pemena. I je ituriken kerna pemulihen man kerajaan Juda si enggo erdosa. Janah kalak enda iukum 70 tahun ku Babil. La kap ndekah kel nge, 70 tahun. E maka i bas kiniseran e dah kam. Ceda kel nge atena. Megogo atena, maka ibuang ku Babil pe labo bala keleng ate Dibata, gelah banci ia jera i bas lagu langkahna si la payo. E maka tehndu, ipulihken Dibata kecibal kalak enda. Ipegegehina si kote nina ndai. Kote tuhu bangsa enda, sanga i bas Babil tading. E maka pegegehi Dibata, ipetetapna ukur bangsa enda, iberena kemenang man bana, italukenna musuhna, janah i bas bangsa e babana mulih kembali ke Jerusalem. Adi baba Dibata bangsa e mulih ku Jerusalem, la kin kapndu seh kel kapndu riahna e. Engkap maka ndai judul perikop bas ogenta enda, ende-enden keriahen, karena Tuhan sudah membebaskan kalak enda i bas perbudaken Babil. Ia pe meriah ukurna, alokenna pengampunen dosa i bas Dibata nari. Alu bage kekelengen Tuhan. Kerehen Yesus ku doni enda, arah berita si kataken Johanes Pembaptis enda, maka katakenna ndai jenda, perlu kepeken, adi reh Juru Selamat e, harus kepeken si pesikap dalan man Tuhan. Pesikap dalan man Tuhan. Ertina enda, kita enda enggo mendube ngaloken Jesus e, me bage ia, enggo gelari kita pengikut Kristus, anak-anak Dibata, bage ia. Ate Dibata sebagai pengikut Kristus, tentu sura-sura Dibata si dalanken. Lanai bo banci bagi ate-ateta. Labo banci bagi ate-ateta, tapi banci min bagi sura-sura Tuhan si dalanken. Tentu meriah kel siakap kita mendapatkan keselamatan dari Tuhan. Tapi megati kekelengen Tuhan. Melala jelma enda enggo jadi kalak Kristen. Sungkun kam, kai agamandu ninta? Kristen. Sungkun kam, enggo ndekah kam jadi Kristen? Enggo. Tapi meriah kel siakap e ngatakenca kita kalak Kristen. Tapi nin pertobatenta langa lit. Bage ia, la lit pertobaten bage. Kristen tanpa pertobaten, la kap pas. Me la pas. Sedangken nina Johanes bas Lukas 3 ndai, "Jeralah kam bas dosandu nari, tandana kam enggo jera, peridiken kam, jenari dalankan bagi si ngena ate Tuhan, nggeluh kam si keleng-keleng, me berbagi nanda, adi bajundu dua bereken man kalak si la lit bajuna." Mau kita jadi berkat kepada orang lain. E maka arah kata Dibata enda, erlajar kita arah kalak Jahudi. Maka ndai katakenna, ia da kam selalu mengagungkan bahwa dia adalah keturunan Abraham. Akapna enggo selamat, tapi tidak. Adi la kin kam jera, la kin kam bertobat, nina Johanes, labo lit kepe ertina. E maka kekelengen Tuhan, bage enggo sibegi kata Dibata sendah. Tentu sudah tahu kita, yang mana perlu dipekena dalam hati kita, bas dirinta. Erlajar kita arah kalak Jahudi, bage pe arah khotbah Johanes Peridiken enda ndai. Akuken jelma si nterem e dosana, bage ia erkhotbah ndai. Jenari jera ia, dalankenna sura-sura Dibata. Kita pe adi enggo sibegi kata Dibata e, sialoken berita keselamaten e, marilah, adi enggo sieteh kai si man pesikapen bas dirinta, sipesikap tadingken dosa, olanai nggeluh i bas dosa. Bage ia, jadilah anak-anak Tuhan, si teridah geluhna, jadi sira ras terang, si keleng-kelengen ia. Ersada arihna, guna pemuliaken Dibata, tutus i bas erkiniteken. Jadi enda me kata Dibata man banta kerina i ja pe kita ringan. Kekelengen Tuhan, mari sicidahken kita enda anak-anak Tuhan. Tetaplah setia ngikutken Tuhan, tutus erkiniteken, tanda kita erkiniteken, dalanken kekelengen e, sikeleng-kelengen kita, erkiteken enggo leben Tuhan engkelengi kita. E maka pesikap dalan Tuhan e, buang dosa i bas kita nari, dalanken sura-sura Dibata. Amin, ras kita ertoto. Bapa si ringan i bas Surga, i bas Minggu Advent si peteluken enda, ersura-sura kepeken Kam, o Tuhan, gelah kami kerina ngasup pesikap dalan man Dibata, ngasup kami pesikap diri kami lako nggeluh i bas sura-sura Tuhan, ndauh i bas kami nari dosa. Sampati kami, Tuhan, bereken gegeh man kami kerina anakNdu, gelah kataNdu si enggo begi kami banci turah i bas pusuh peraten kami, pusuh peraten kami bagi taneh si mehumur, turah kataNdu si begi kami, jenari banci erbuah kataNdu e, cidahken kami buahna arah kerina perbahanen kami. Bagendam pengarapen kami, Tuhan, ngadi gia serayanNdu erkhotbah, tapi Tuhan la ngadi erbelas nandangi kami. Tetap Kam ngerana ku bas pusuh peraten kami, gelah banci terus iangka kami kerna sura-sura Dibata si man dalanken kami i bas kegeluhen kami. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis siakuken kinitekenta, ninta dage alu ras kita melaskenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idurus nguda nari, sokeliamen tergelar si Maria. Si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipaken kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluken wari enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perukurna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Je reh me Ia pagi, ngalemi si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jadi sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, sepaksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta, erpalasken Masmur 50 ayat 14. Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata, sehkenlah kai si enggo padankenndu man si meganjangna. Enda me palasna i bas kita nehken pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita nehken pengataken bujur man Dibata, mari ras kita rende Kitab Ende-endenta 445. pasu-pasuna si simpar berena man banta. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, em pengataken bujurta kempak Dibata. Tuhu simpar pemere Dibata man perjuma ras si erbinaga, kerina si erdahin, si ngarap man bana, ituahi pasu-pasuna. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, em pengataken bujurta kempak Dibata. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta, bage pe pertoton sapatta. Ertoto kita. Dibata, Bapa kami, si mada kegeluhen kami, si mada pasu-pasu. Igejapken kami, Tuhan, kerina si lit i bas kami e me pemereNdu. Tuhan, ngataken bujur kami kerina i bas keleng ateNdu si enggo sehkenNdu man kami, arah persembahen si enggo ipepulung kami. Dibata si masu-masu persembahen kami enda, gelah banci erguna i bas pelayanen gereja Tuhan. Kam Tuhan si masu-masu kerina jemaatNdu, gelah jemaatNdu e kerina pe tetap erkiniteken man Dibata, tetap setia man Tuhan, tetap icukupi Dibata kai si niperlukenna pe. Gelah alu bage Tuhan, malem kel ate kerina perpulungenNdu e, i bas kerina keleng ateNdu si alokenna, reh ngasupna pe ia ngataken bujur man Tuhan Dibata. Bapa si ringan i bas Surga, ertoto kami kerna perpulungenNdu, o Tuhan Dibata, i ja pa pe ringan i bas paksa enda. Tuhan, Kam si masu-masu kegeluhenna, temani Kam ia, sampati Kam ia i bas kerina kekotenna, gelah banci ia megegeh ras terus erpengendes man Tuhan Dibata saja. Bahan maka kerina ngawan ni perpulungenNdu e, o Tuhan Dibata, tuhu-tuhu banci tetap mengandalken Tuhan i bas kegeluhenna. Kerina rencana perpulungenNdu ipasu-pasu Kam, gelah banci bas kerina rencana si enggo tetapkenna i tengah-tengah rumah tanggana, kerinana banci erdalin sentudu ras sura-sura Tuhan. Anak-anak kami pe ipasu-pasu Kam, Tuhan, i bas persekolahenna, tutus atena, gelah banci pagi kerina anak kami tuhu-tuhu mejile masa depanna. O Tuhan, perpulungenNdu senina turang kami, si lit i bas kecedan ate, Tuhan si mereken penghiburen, si kin i bas paksa enda pe lit si kena bencana, o Tuhan Dibata, lit deba kehilangen ertana, lit deba kehilangen keluargana, o Tuhan. Kam si mpegegeh ia, bereken Kam serpang luah nandangi ia, o Tuhan, sampati kerina anak-anakNdu e, gelah megegeh ia ernalem man Dibata. Pakeken kerina gerejaNdu, perpulungenNdu, jadi tan Dibata, lako banci jadi saluran berkat nandangi kerina kekelengen kami si lit i bas kena bencana alam. Tuhan, sampatiNdu kami kerina anak-anakNdu, ndauh Kam i bas kami nari si la ngena ate Tuhan, jagaindu kami Tuhan, gelah kuta ingan kami tading pe kerinana Bapa, banci terus ijaga kami sentudu ras sura-suraNdu, gelah sikap ingan kami tading, ajarindu kami lako ngerawatsa pe, tetap kami erdalan i bas sura-sura Tuhan, gelah alu bage kami pe terus ndatken kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari. Pasu-pasu Dibata, si ertugas i bas minggu enda pe, Kam si mereken kemalemen ate man bana, baik song leader kami ras pemusik kami, gelah ia pe tetap ertutus ate rusur mak bagin i bas dahin pelayanen gerejaNdu. Tuhan, i bas kerina dahin-dahin gerejaNdu, i bas minggu enda, ipasu-pasu Dibata, gelah kerina erdalin alu mehuli, kerina jemaatNdu pe banci mak bagin i bas kerina kegiatan gerejaNdu. Tisik nari mulih me kami temanindu gelah mejuah-juah kami, reh kami ertoto, arah AnakNdu Yesus Kristus, aloken persembahen kami, aloken pe pertoton syafaat kami. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, mari ras kita kerina tedis, sibelasken perpadanenta man Dibata. Pesikaplah ukurndu ngalo-ngalo kerehen Jesus Kristus, reh me Ia pekena-kena doni enda. Erpadan aku, Tuhan, kupesikap pusuhku ngalo-ngalo kerehenNdu. Pekenalah perbahanenndu i bas nimai kerehen Jesus Raja si Mbelin. Erpadan aku, Tuhan, pekena-kena lagu langkahku i bas ngalo-ngalo kerehenNdu. Momokenlah Berita Si Meriah, e me kerehen Jesus Raja Penampatta. Kumomoken me keleng ate Tuhan ku sebelang-belang doni. Sipeteguhi perpadanenta man Dibata alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 381 ayat 1 ras 2. Sura-sura Yesus bangku ersinar tetap, nggeluh bujur ras mehuli si ngena atena. Ersinar terang, em si nisuraken Yesus, ersinar terang, ku tetap ersinar. Sura-sura Yesus Kristus nandangi geluhku, mehaga turang senina si sapat-sapaten. Ersinar terang, em si nisuraken Yesus, ersinar terang, ku tetap ersinar. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Jesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, beritakenlah kerehen Raja Penampat man doni enda. Janah si jadi gegehndu, aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh, Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. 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 Mari kita sekali nari ras ertoto, ertoto kita. I bas pendungina kebaktin kami i bas wari enda, o Tuhan, reh ka kami ngataken bujur ku adepenNdu si badia. I ja Bapa, kebaktin Minggu Advent si peteluken enda enggo erdalan alu mehuli. Bapa, i jenda ertoto kami nandangi kemahen Tuhan, pendeta kami si enggo ipakeNdu nehken kataNdu nandangi kami kerina ngawan ni perpulungen Tuhan. Bapa, berekenNdulah tetap kesehatan kejuah-juahen nandangi kemahenNdu enda. Tuhan si mbereken semangat si luar biasa, segelah alu bage Tuhan, kerina pelayanenna banci tersehi alu mehuli, jenari arah pelayanenna enda pe Bapa, reh teremna kalak si erpenandai nandangi Tuhan. Tuhan si ncukupken kerina kai si perluken i tengah jabu. Kam Bapa si mereken pe kejuah-juahen, kesehaten, janah pe engkawali anak-anak kerina si ndauh tading pe i bas kuta kami enda nari. Bapa, irakutNdu kegeluhen, kemahen Tuhan, nara serikut pe ras anak-anak, i bas ikatan keleng ate Tuhan, malar pasu-pasu Tuhan ku tengah-tengah jabu kemahenNdu enda. Bujur, o Tuhan, i bas paksa enda pe mindo kami alu meteruk rukur, Tuhan si naruhken kami kari kerina ku rumah kami sekalak-sekalak alu dem kejuah-juahen. Bujur Bapa, endam toto dingen sembah kami, reh kami arah AnakNdu, Yesus Kristus, Penebus kami. Amin.